fe fydd yna rhai o pobl sydd heb llenwi eu ffurf yn cyfrifiad. Rydym yn sicrhau bod yr amcamgyfrif o'r cyfansym o boblogaeth yn cynnwys yr heini. Felly, rydym yn cynnal proses ystadegol arbennig, sef priodoli. A ddefnyddir I amcamgyfrif yn nifer ychwanegol o bobl caeth eu cynnwys yng nghyfansym o boblogaeth.